הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת, דף פ"ז, די צענטע שורה פון אויבן. אונז האלט מיר דא אינמיטן ארומרעדן די מחלוקת פון רבי יוסי מיט די חכמים ווען קבלת התורה איז געווען, צו ס'איז געווען ו' סיוון, די חכמים האלטן ס'איז געווען ו' סיוון און רבי יוסי האלט ס'איז געווען ז' סיוון. ס'טייטש יעדער איינער האלט אז שבת האט מען געגעבן די תורה. די שאלה איז נאר געווען צו ראש חודש סיוון איז געווען זונטאג, צו ראש חודש סיוון איז געווען מאנטאג. האט די גמרא געפרעגט, לויט רבי יוסי אז דער אייבערשטער האט געגעבן די מצוה פון פרישה מיטוואך, קדשתם היום ומחר, קומט דאך אויס אז קבלת התורה איז געווען פרייטאג, מיטוואך און דאנערשטאג. האט די גמרא געענטפערט אז רבי יוסי האלט הוסיף יום אחד משה מדעתו, משה רבינו האט צוגעלייגט נאך א טאג צו די מצוה פון פרישה, קומט אויס אז קבלת התורה איז געווען שבת. האט די גמרא געזאגט אז ס'דא דריי זאכן וואס משה רבינו האט אליינס געמאכט, און די אייבישטער האט מסכים געווען צו וואס ער האט געטון. די צווייטע זאך, צען שורות פון אויבן, דף פ"ז, צען שורות פון אויבן, ופירש מן האשה, משה רבינו נאך קבלת התורה האט זיך אפגעשיידט פון זיין ווייב, דאס האט ער געטון פון זיך אליינס אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל אים הייסן. מאי דרש, פארוואס האט משה רבינו דאס געטון, ס'טייטש ווי האט ער עס, וואס האט ער גע'דרש'נט? נשא קל וחומר בעצמו, משה רבינו האט געמאכט א קל וחומר, אמר ער האט געזאגט, ומה ישראל, מה דאך די אידישע קינדער, שלא דיברה שכינה עמהן אלא שעה אחת, דער אייבערשטער האט גערעדט מיט זיי נאר איין צייט, ביי מתן תורה. וקבע להן זמן, און דער אייבערשטער האט קובע געווען א צייט ווען ס'גייט זיין קבלת התורה, מיט דעם אלעם אמרה תורה והיו נכונים וגומר לשלושת הימים אל תגשו אל אשה, אויב אזוי אני, איך משה רבינו, שכל שעה ושעה שכינה מדברת עמי, און דער אייבערשטער ואינו קובע זמן. איז דאך על אחת כמה וכמה אז איך דארף מיך אפשיידן פון מיין ווייב, און וועגן די קל וחומר איז משה רבינו נישט צוריק געגאנגען צו זיין ווייב נאך מתן תורה. ומנלן פון ווי ווייסט ער דהסכים הקדוש ברוך הוא על ידו אז דער אייבערשטער האט טאקע אזוי געוואלט, ווייל דכתיב שטייט די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו נאך מתן תורה לך אמור להם, גיי זאג פאר די אידן, שובו לכם לאהליכם, מען זאל צוריק גיין צו די הויז, אהליכם דאס גייט ארויף אויף די ווייב, מען זאל צוריק גיין צו די ווייבער, וכתיב בתריה נאכדעם שטייט אבער ואתה דו משה רבינו, פה עמוד עמדי, דו בלייב שטיין מיט מיר. דאס איז די צווייטע זאך וואס משה רבינו האט געטון פון זיך אליינס, און דער אייבערשטער האט מסכים, ואית דאמרי ס'איז דא וואס זאגן אז פון ווי ווייס איך אז דער אייבערשטער האט מסכים געווען אז ער זאל בלייבן, ווייל פה אל פה אדבר בו. אז וואס? ווען ווען מרים און אהרן האבן זיך געוואונדערט אויף משה רבינו פארוואס ער האט זיך אפגעשיידט פון זיין ווייב, דער אייבערשטער האט זיך האט זיך צו יעדן אויכעט גערעדט, האט דער אייבערשטער געענטפערט משה רבינו איז עפעס אנדערש, פה אל פה אד זעה איך אז דער אייבערשטער האט טאקע געוואלט אז ער זאל זיין אפגעשיידט. וואס איז די דריטע זאך וואס משה רבינו האט אליינס געטון? שיבר את הלוחות, ווען משה רבינו איז אראפגעקומען פון די הימל און ער האט געזען אז די אידן האבן געמאכט די עגל, האט ער צעבראכן די לוחות. דער אייבערשטער האט אים עס נישט געהייסן טון, ער האט עס פון זיך אליינס געטון. מאי דרש, וואס האט ער גע'דרש'נט, פארוואס האט ער עס אזוי געטון? אמר משה רבינו האט געמאכט א קל וחומר, מה דאך ביי די קרבן פסח, שהוא אחד מתרי"ג מצוות איז נאר איין זאך פון די תרי"ג מצוות, אמרה תורה זאגט די תורה כל בן נכר לא יאכל בו, איינער וואס איז א מומר, איינער וואס וואס. לאמיר זאגן איינער איינער האלט נישט איינע פון די מצוות, טאר ער שוין נישט עסן פון די קרבן פסח, איז דאך התורה כולה, אז די גאנצע תורה וישראל מומרים איז דאך על אחת כמה וכמה, זאגט רש"י התורה כולה תלויה בלוחות הללו, און וישראל מומרים איז דאך על אחת כמה וכמה שאינם כדאי לה, אז זיי זענען נישט ראוי פאר דעם, וועגן דעם האט ער עס צובראכן. און מנלן פון ווי ווייס איך דהסכים הקדוש ברוך הוא על ידו אז דער אייבערשטער האט מסכים געווען, שנאמר אשר שברת, וואס טייטש אשר? אשר איז א לשון פון אישור, יישר כח ששיברת, דער אייבערשטער האט אים געזאגט, גוט האסטו געטון אז דו האסט צובראכן די לוחות. איז פארשטיי מיר שוין זייער פיין שיטת רבי יוסי, אז אפילו די אייבערשטער האט געגעבן די מצוה פון פרישה מיטוואך, איז דאך עס מיטוואך היום ומחר און דאנערשטאג, די אייבערשטער האט אים געהייסן צוויי טעג, משה רבינו האט צוגעלייגט פרייטאג, און די אייבערשטער האט מסכים געווען, די אייבערשטער איז געקומען געבן די תורה שבת. גייט די גמרא ברענגען תא שמע איך האב א ראיה, שטייט אין פסוק והיו נכונים ליום השלישי, איז דאך משמע אז וואס? זייטס גרייט צו די דריטע טאג וואס עטס זענטס אפגעשיידט, איז דאך א קשיא לר' יוסי, ס'איז א ראיה צו די רבנן אז קבלת התורה איז געווען די דריטע טאג פון פרישה, לויט די חכמים איז ווען געווען די פרישה? דאנערשטאג, דאנערשטאג פרייטאג, און והיו נכונים ליום השלישי שבת, אבער לויט ר' יוסי איז א קשיא ווייל ר' יוסי האלט דאך אז מ'האט געגעבן די מצוה פון פרישה מיטוואך האסטו מיטוואך דאנערשטאג און פרייטאג, ענפערט די גמרא הא אמרינן, מ'האט דאך שוין געענפערט יום אחד הוסיף משה מדעתו, קומט אויס די אייבישטער האט געזאגט והיו נכונים ליום השלישי פאר משה רבינו האט צוגעלייגט דעם דריטן טאג, די אייבישטער האט טאקע געוואלט געבן די תורה ווען? לויט ר' יוסי, פרייטאג, משה רבינו האט צוגעלייגט איז געווארן שבת, גייט די גמרא ברענגען נאך א קשיא תא שמע א ראיה צו ר' יוסי, שלישי, ס'דא אזא ברייתא, די דריטע טאג איז שלישי בחודש, ס'איז ג' סיוון, איז שלישי בשבת, ס'איז דינסטאג, קומט אויס אז וואס? כ'הער נישט. אז אויב שלישי פון סיוון איז געווען דינסטאג, קומט אויס אז א קשיא לרבנן, ווייל די רבנן האלטן אז וואס? די רבנן האלטן אז זעקס טעג אין סיוון איז געווען ווען? שבת! זיי האלטן ראש חודש איז געווען מאנטאג, סאו ווען קומט אויס לויט זיי ג' סיוון? מיטוואך! דא שטייט אז ג' סיוון קומט אויס ג' בשבת, אמרי לך רבנן די רבנן קענען דיר זאגן הא מני ווער איז די ברייתא? די ברייתא גייט ווי רבי יוסי וואס האלט טאקע אז די תורה האט מען געגעבן שבת, אבער אונז האלט מען טאקע אז ג' סיוון איז געווען ד' בשבת. אגב אז מען רעדט שוין פון די ברייתא, וואס איז די ערשטע ווארט פון די ברייתא? שלישי! שלישי איז שלישי סיוון און שלישי בשבת, וואס איז די שלישי? שלישי צו וואס? שלישי למאי? לכדתניא, שטייט אין די תורה וישב משה את דברי העם אל ה', משה רבינו האט געענטפערט פאר די אייבערשטער אז די אידן זאגן נעשה ונשמע, שטייט נאכדעם וכתיב ויגד משה את דברי העם אל ה', שטייט נישט וואס. ווייל פון וישב משה צו ויגד משה שטייט נישט אז עס איז געווען עפעס נאך עפעס, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה ומה אמר להם משה לישראל ומה אמרו ישראל למשה ומה השיב משה לפני הגבורה, זו מצות הגבלה, מצוה פון הגבלה אז מען זאל נישט ארויף גיין אויף די בארג סיני, מען זאל הגבל את העם, דאס האט מען געזאגט פאר משה רבינו. ביום השלישי, און משה האט עס געזאגט פאר די אידן און די אידן האבן עס גענומען, איז ער צוריק געגאנגען זאגן פאר די אייבערשטער, ויגד משה, דברי רבי יוסי ברבי יהודה. איין פשט וואס די שלישי איז. סאו שלישי, נו. ניין, נישט דאס. לאמיר גיין ווייטער. רבי אומר, ס'איז נאכנישט פארענטפערט געווארן וואס שלישי איז. רבי אומר, רבי זאגט בתחילה פירש עונשה, קודם משה רבינו געקומען זאגן די עונש פון די תורה, ווער ס'האלט נישט די תורה וואס ער עונש באקומט, דכתיב וישב משה, פשטות מיינט עס וישב, ער האט זיך צוריקגעקערט, אבער וישב מיינט אויך דברים שמשבבין. דעתו של אדם, ס'האלט צוריק אז די מענטשן זאלן עס נישט וועלן אננעמען, ס'איז זייער שארפע זאכן, ולבסוף פירש מתן שכרה, צום סוף איז ער געקומען זאגן די גרויסקייט אויב א מענטש האלט יא די תורה, דכתיב ויגד משה, ויגד איז דברים שמשכו לבו של אדם כאגדה, יגד איז א לשון פון אגדה, אז די אידן האבן זיך צוגעכאפט צו די שכר. מ'וועט שוין זען וויאזוי ס'איז פארענטפערט געווארן די קשיא פון שלישי. ואיכא דאמרי ס'איז דא וואס זאגן בתחילה פירש מתן שכרה, קודם האט ער אנגעפאנגען מיט די שכר, דכתיב וישב משה, ישב איז א לשון פון בארואיגן, דברים שמשיבין דעתו של אדם, און די אידן האבן עס אנגענומען, ולבסוף פירש עונשו דכתיב ויגד, יגד איז א לשון פון ויגד משה דברים שקשים לאדם כגידין, אזוי ווי עפעס אזא שארפע א שארפע גרינצייג גידין, אז אידן האבן זיך זייער דערשראקן. סאו קומט אויס לויט רבי און לויט די איכא דאמרי קען איך זאגן אז די טאג ג' סיוון ווערט אנגערופן שלישי ווייל. נו, העלף מיר ארויס יצחק. די דריטע טאג פון גיין און קומען און גיין, יא? ס'האט שוין געקומען צו די אידן, ער איז געגאנגען צו די אייבערשטער, און איז צוריק געקומען. סאו דער שלישי איז ג' סיוון און ג' בשבת לפי שיטת ר' יוסי. גייט די גמרא צוריק גיין צו די מחלוקת פון ר' יוסי מיט די חכמים ווען קבלת התורה איז געווען. תא שמע, קום הער א ראיה פון א ברייתא. ברייתא זאגט די שישי, די זעקסטע טאג, באלד וועט מען זען וואס וואס די זעקסטע טאג איז געווען, זעקסטע טאג אין סיוון, שישי בחודש, ושישי בשבת, קשיא לרבנן, ווייל די חכמים האלטן דאך אז ו' סיוון איז געווען שבת, און דא שטייט אז ו' סיוון איז געווען ו' בשבת מיינט פרייטאג. ענפערט די גמרא הא נמי רבי יוסי, דאס איז שיטת רבי יוסי. אגב, ווען מ'האט שוין אנגעפאנגען מיט די ברייתא, וואס מיינט שישי? וואס איז די שישי? שישי למאי איז רבא אמר, דף פ"ז עמוד ב', שישי לחנייתן, די זעקסטע טאג פון ווען זיי זענען אנגעקומען אין מדבר סיני, ווייל ראש חודש סיוון לויט רבי יוסי זונטאג, ביום הזה באו מדבר סיני זענען זיי אנגעקומען, סאו די זעקסטע טאג צו אנקומען אין מדבר סיני איז געווען די זעקסטע טאג אין סיוון, און ס'איז געווען די זעקסטע טאג אין די וואך, דאס איז שיטת רבי יוסי. רב אחא בר יעקב אמר אז די זעקסטע טאג איז אויך געווען למסען ויסעו מרפידים, דאס טייטש אינעם זעלבן טאג וואס זיי זענען אוועקגעגאנגען פון רפידים זענען זיי אויך אנגעקומען אין מדבר סיני. דאס טייטש רב אחא האלט אז ראש חודש סיוון זענען זיי אוועק געפארן פון רפידים, און ראש חודש סיוון זענען זיי אנגעקומען אין מדבר סיני. וואס קריגן זיי זיך ארום? וקמיפלגי אין די מצוה פון שבת במרה. אין די אין די אין די עשרת הדברות שטייט שמור את יום השבת לקדשו כאשר צוך ה' אלקיך, אזוי ווי דער אייבערשטער האט דיך שוין באפוילן, ס'איז משמע פון דא אז די מצוה פון שבת איז שוין געווען פאר מתן תורה, ביי מתן תורה זאגט דער אייבערשטער היט אפ שבת וואס מען האט שוין געגעבן פון פריער, סאו שבת האט מען שוין געגעבן ווען די אידן זענען געווען אין די פלאץ וואס הייסט מרה, דארט. איין פלאץ פארדעם, דארט האט מען געגעבן מתן תורה, האבן די מצוה פון שבת. אמר רב יהודה אמר רב כאשר צוך מיינט צו זאגן במרה. איז מר סבר רבא האלט אז שבת איקפד, אין מרה האט מען נאר געגעבן שבת, אבער תחומין לא איקפד. קומט אויס אז זיי האבן שוין געקענט פארן, רבא האלט זיי האבן שוין געקענט אוועקגיין פון רפידים אפילו אין שבת. כ'הער נישט. וואס? שבת פאר מתן תורה, די אייבערשטער האט באפוילן די מצוה פון שבת, אבער די מצוה פון תחומין אז מ'טאר נישט גיין חוץ לתחום, דאס האט מען נאכנישט געגעבן, קומט אויס אז שבת אליינס זענען זיי שוין אוועקגעגאנגען, סאו וועגן דעם זאגט ער אז שישי מיינט, חנא וואס מיינט שישי? זעקסטע טאג פון רוען, ווייל זונטאג זענען זיי נישט אוועק געגאנגען, זיי זענען שוין אוועק געגאנגען שבת. מר סבר רב אחא בר יעקב האלט אז תחומין נמי איפקוד, אז די אייבערשטער האט שוין געגעבן שבת די מצוה פון תחומין אויך, סאו די אידן האבן נישט געקענט אוועק פארן פון רפידים שבת, האבן זיי ערשט געמוזט ווארטן ביז זונטאג צופרי, סאו ס'איז שישי למסען און שישי לחנייתן און שישי בשבת און שישי בחודש. אונז גיימער צוריק צו די מחלוקת רבי יוסי מיט די חכמים, און מיר זעהן דא א ראיה צו רבי יוסי, תא שמע, שטייט אזא ברייתא, ניסן שבו יצאו ישראל ממצרים, די יאר וואס די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, בארבעה עשר י"ד ניסן שחטו האבן זיי געשחטן די פסח, און ט"ו בחמשה עשר יצאו זענען זיי ארויסגעגאנגען פון מצרים, ולערב, און נאך ט"ו ביינאכט, לקו בכורי זענען די בכורים געהארגעט געווארן. איז די גמרא האקט אריין לערב סלקא דעתך? וואס הייסט א נאכט נאך חמשה עשר? דעמאלטס איז געווען מכת בכורות? מכת בכורות איז דאך געווען פאר מ'איז ארויס פון מצרים. אלא מ'דארף אנדערש גורס זיין אין די ברייתא. מבערב לקו בכורות. סאו לאמיר גיין ווייטער. און די ברייתא זאגט ווייטער ואותו היום יענע טאג וואס די אידן זענען ארויס פון מצרים, ווען איז אויסגעפאלן ט"ו ניסן חנה יענע יאר? חמשה בשבת היה. דאנערשטאג זענען די אידן ארויס פון מצרים. העלאו? איינער האלט מיט? די יאר פון יציאת מצרים ט"ו ניסן איז געווען דאנערשטאג. נו, רעכן אויס ווען קומט אויס ראש חודש סיוון? קענסט רעכענען? איז מדחמיסר בניסן חמישי בשבת, אויב פופצן טעג אין ניסן קומט אויס דאנערשטאג, ווען קומט אויס ראש חודש אייר? נו צייל, קען דיר בארגן מיינע פינגערס, נו. ווען קומט אויס ראש חודש אייר? צייל, נו. שטאטעלעך. פופצן איז דאנערשטאג, זעכצן איז פרייטאג, שבת איז 17. סאו גיי ווייטער. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 איז א וואך. 25, 26, 27, 28, 29, 30. מלא, יא. נו, קומט אויס ראש חודש אייר איז שבת, ווייטער. סאו ריש ירחא דאייר איז שבת. און ווען איז ריש ירחא דסיוון? קומט אויס ווען איז ראש חודש סיוון? חד בשבת. איז דאך קשיא לרבנן וואס זיי זאגן דאך אז אז ראש חודש סיוון איז געווען מאנטאג. ענטפערט די גמרא אמרי לך רבנן די רבנן קען דיר ענטפערן אז אייר דההיא שעתא חודש אייר פון יענע יאר עבורי אברוה איז געווען מעובר דאס טייטש ס'איז געווען אייר איז געווען דרייסיג טעג אויב אייר איז געווען דרייסיג טעג קומט אויס ראש חודש סיוון קומט אויס מאנטאג שטימט? פיין. און אפילו ס'שטימט נישט וואלט מען געקענט זאגן אז דאס איז רבי יוסי'ס ברייתא. גייט די גמרא ברענגען ניין תא שמע ס'שטימט נישט די פריערדיגע תירוץ. דלא עברוה איך וועל דיר ברענגען א ראיה א בראיה אז אייר פון ווען מ'איז ארויס פון מצרים האט מען נישט מעבר געווען. ווייל ס'שטייט אין א ברייתא ניסן שבו ישראל שבו יצאו ישראל ממצרים די יאר פון וואס די אידן זענען ארויס פון מצרים בארבעה עשר שחטו פסחיהן בחמשה עשר יצאו ולערב לקו בכורות. האקט די גמרא אריין די זעלבע זאך ווי פריער לערב סלקא דעתך וואס מכת בכורות איז געווען מכת בכורות איז געווען נאך יציאת מצרים, אלא אימא מבערב לקו בכורות. פירט די ברייתא אויס ואותו היום אין יענע יאר אין יענע טאג וואס מ'איז ארויס חמישי בשבת היה קומט אויס דאנערשטאג זענען די אידן ארויס פון מצרים, השלים ניסן, ניסן איז געווען דרייסיג טעג, ואירע אייר להיות בשבת, קומט אויס אייר איז געווען. העלאו! אזוי ווי פריער, יא? נאכאמאל העלפן ציילן? אז פופצן איז דאנערשטאג, זעכצן איז פרייטאג, זיבעצן איז שבת, נאכדעם צייל נאך צוויי וואכן, אכצן, ניינצן, צוואנציג, איינס און צוואנציג, דריינצן, פיר און צוואנציג, פינף און צוואנציג, זעכצן, זיבעצן, דרייסיג. קומט אויס ראש חודש אייר איז שבת, יא? חסר אייר, אייר איז געווען א חסר, אייר האט נאר געהאט 29 טעג, און ואירע סיון להיות באחד בשבת. קשיא לרבנן, אז די רבנן זאגן אז ראש חודש סיון איז געווען מאנטאג. ענפערט טאקע די גמרא דאס, הא מני רבי יוסי, איך קען זאגן אז די ברייתא איז שיטת רבי יוסי, און לויט די חכמים איז געווען אייר מלא. א מחיה, איך האב איינער הערט מיך אויס. אמר רב פפא, נאך א ראיה צו רבי יוסי, שטייט אין די, שטייט אזוי אין די ברייתא, ויסעו מאילים, תא שמע, קום אהער. ויסעו מאילים און אוועק געפארן פון אילים ויבואו כל עדת בני ישראל אל מדבר סין בחמשה עשר יום לחודש השני ואותו היום יענע טאג וואס די אידן האבן קאמפלעינט אז זיי האבן נישט וואס צו עסן זיי האבן נישט וואס צו טרינקען שבת היה ווען איז געווען? חמשה עשר יום לחודש השני פופצן טעג אין אייר איז אויסגעקומען ווען? פופצן טעג אין אייר איז אויסגעקומען ווען? שבת. נאכאמאל, זעלבע זאך ווי פריער. אז דאנערשטאג איז מען ארויס פון מצרים, ראש חודש אייר איז שבת, סאו ווען איז פופצן טעג? יא? סאו ראש חודש אייר איז שבת. ודכתיב ובוקר, משה רבינו האט זיי געזאגט שבת ובוקר וראיתם את כבוד השם, מארגן וועט עטס זען אז ס'גייט קומען מן. וכתיב ששת ימים תלכדו, זעקס טעג גייט זיין מן, וביום השביעי שבת לא יהיה בו, קומט אויס ווען האבן די אידן קאמפלעינט אויף די אויף די ס'נישט דא וואס צו עסן? חמשה עשר אייר. ומדחמיסר באייר שבתא, סאו ווען קומט אויס ראש חודש סיוון, ריש ירחא דסיוון? חד בשבת. קומט אויס ווייל בדרך כלל איז אייר א חודש חסר, אייר האט נאר 29 טעג, סאו ווען קומט אויס סיוון? איך מיין איך קען רעדן צו די קעמרע אבער איך וויל א זונטאג איז דאך קשיא לרבנן, אמרי לך רבנן וועלן די רבנן ענטפערן, אייר דההיא שתא, אייר פון יענע יאר עבורי עברוה האט מען געמאכט פאר דרייסיג טעג קומט אויס אז די אז די ראש חודש סיוון איז געווען מאנטאג. פרעגט די גמרא א קשיא סיי אויף רבי יוסי סיי אויף די חכמים, שטימט נישט גארנישט. אמר ליה רב חביבא, די ב"ח איז גורס אמר ליה רב אסי מחוזנאה לרב אשי, תא שמע, קום זע א ברייתא ווען ראש חודש סיוון איז געווען, שטייט אין פסוק ויהי בחודש הראשון בשנה השנית באחד לחודש הוקם המשכן, קומט אויס ראש חודש ניסן, ווען איז געווען ראש חודש ניסן? ראש חודש ניסן די צווייטע יאר האט מען אויפגעשטעלט די משכן. כמעט א יאר צו יציאת מצרים, אין די שנה ראשונה. און תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא אותו היום, די טאג וואס מען האט אויפגעבויט די משכן נטל עשר עטרות, איז געקומען צען קרוינען, צען פרישע זאכן, סיי ראשון למעשה בראשית, ס'איז געווען זונטאג, ערשטע טאג פון די וואך, ראשון לנשיאים, די נשיאים האבן אנגעפאנגען מקריב זיין די קרבנות, ראשון לכהונה, ביז דעמאלטס פלעגן די בכורות מאכן די עבודה, בערל, פון דעמאלטס און ווייטער פלעגן, האבן אנגעפאנגען די כהנים. ראשון לעבודה, דעמאלטס האט זיך אנגעפאנגען די קרבנות הציבור, די תמידים, ראשון לירידת האש, ס'האט אנגעפאנגען אראפצוקומען א פייער פון הימל, ראשון לאכילת קדשים, ביז דעמאלטס, טייטש ביז דעמאלטס האט מען געקענט עסן קדשים איבעראל, ביז דעמאלטס האט מען שוין נישט געקענט נאר נאר אין די מחיצה, די זיבעטע זאך ראשון לשיכון שכינה, האט זיך אנגעפאנגען אז די אייבערשטער האט אנגעפאנגען רוען ביי די אידישע קינדער, די אכטע זאך ראשון לברך את ישראל, האט זיך אנגעפאנגען די ברכת כהנים, און ראשון לאיסור הבמות, פון ווען די משכן האט זיך אויפגעשטעלט האט מען שוין נישט געטארט מקריב זיין אויף א במה, מען האט געדארפט קומען אלץ אין אוהל מועד, און ראשון לחדשים איז געווען ראש חודש, סאו לויט די ברייתא אז ראש חודש ניסן די צווייטע יאר איז אויסגעקומען א זונטאג, ווער קען מיר העלפן רעכענען? ראש חודש ניסן א יאר פארדעם, ומדריש ירחא דניסן, וויבאלד ראש חודש ניסן דהאי שתא פון די צווייטע יאר פון יציאת מצרים, חד בשבת מוז זיין אז דאשתקד אז פאריאר איז ברביעי בשבת איז עס געווען, ווייל אין א יאר, קוק אריין אין רש"י. לאמיר גיין די גמרא ווייטער, דתניא, ווי זעהסטו אז ס'איז גערוקט מיט פיר טעג יעדע יאר? מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, שבת, יא? ניין, דתניא אחרים אומרים, אין בין עצרת לעצרת, ס'איז קיינמאל נישט, ס'איז קיינמאל נישט אפגערוקט צווישן איין יאר יום טוב שבועות צו די נעקסטע יאר יום טוב שבועות, ואין בין ראש השנה לראש השנה, ס'איז קיינמאל נישט אפגערוקט פון איין ראש השנה צו די אנדערע ראש השנה, אלא ד' ימים בלבד. ווייל געווענליך א געהעריגע יאר גייט זעקס חדשים מלא און זעקס חדשים חסר, נו קומט אויס וויפיל וויפיל טעג איז עס? וויפיל טעג איז עס? 354, זייער גוט, 354, נו. ואם הוסיף שנה מעוברת אז דו לייגסט צו א שנה מעוברת איז חמשה קומט צו נאך א טאג. סאו אויב ראש חודש ניסן איז די צווייטע יאר קומט אויס זונטאג, מוז זיין אז ראש חודש ניסן א יאר פארדעם איז געווען מיטוואך. פיר טעג פארדעם. כ'הער נישט. אין 350 פיט אריין. יא, אין 350 איז דא 50 וואכן. נעם א טעלעפאן, נו, 50 מאל, 50 מאל 7. פופציג שבת, פופציג וואכן איז טרי פיפטי, דאס איז א יאר, פלאס פיר טעג, סאו ס'רוקט זיך מיט פיר טעג. נו, סאו אויב ראש חודש ניסן איז געווען מיטוואך, הוה ליה ריש ירחא דאייר, וואלט ווען געווען ראש חודש אייר ערב שבת, מעלי שבת, ווייל ניסן איז אלץ א חודש מלא. קומט אויס ראש חודש סיוון וואלט ווען געווען שבת, איז קשיא בין לרבי יוסי בין לרבנן, סיי רבי יוסי וואס ער האלט אז זונטאג, און סיי זאגט אבער די גמרא לרבי יוסי קען איך ענטפערן שבעה חסרין עביד, אז עס איז געווען יענע יאר זיבן חדשים חסר אנשטאטס זעקס, סאו קומט אויס. ס'איז נאר געווען אפגערוקט פון פאריאר'ס ניסן ביז די יאר ניסן דריי טעג. קומט אויס ראש חודש ניסן איז געווען נישט מיטוואך, דאנערשטאג. נישט, ניין, מ'רעכנט דאך פון יעצט אויף צוריק. נאכאמאל. וואס? שטימט? ניין, איך וויל זאלסט, איך וויל זאלסט מיטהאלטן, נו. קומט אויס, רש"י, ז' חסרים עביד, די לעצטע רש"י, ולא היו אלא ג' בין פסח לפסח. הלכך דאשתקד בהאי בשבא, איז געווען פאריאר. נו, נאכאמאל. נאכאמאל. שטייטליך. אז ראש חודש ניסן איז געווען זונטאג, איז דאנערשטאג, נו צוריק. דאנערשטאג, פרייטאג, שבת. ממילא ראש חודש אייר פאלט אויס דעמאלטס ווען? שבת. אזוי ווי די אנפאנג חשבון. איז ווייטער ראש חודש סיוון, זונטאג. דף פ"ח, און לרבנן קען איך ענטפערן שמונה חסרים עביד. מאך אכט חסרים. קומט אויס אז ס'איז געווען צוויי טעג גערוקט פון פאריאר ביז די יאר. טייטש אויב ראש חודש ניסן די יאר איז אויב ראש חודש ניסן די יאר איז זונטאג, איז פאריאר ראש חודש ניסן געווען פרייטאג. קומט אויס ראש חודש אייר איז געווען זונטאג, און ראש חודש סיוון איז געווען מאנטאג. שטימט זייער פיין ביידע שיטות. גייט די גמרא ברענגען א ראיה צו די חכמים, תא שמע, דתניא בסדר עולם, אונז האבן געלערנט אין סדר עולם, ס'איז ברייתות. ניסן שבו יצאו ישראל ממצרים בארבעה עשר שחטו את פסחיהם, יא, ערב פסח האט מען געשחט'ן, בחמשה עשר יצאו, ואותו היום, די טאג וואס מ'איז ארויס פון מצרים איז געווען ערב שבת, היה, איז געווען פרייטאג, אה! א ראיה צו די חכמים אז ערב אז אז פסח איז איז ערב שבת איז ומדריש ירחא דניסן ערב שבת איז ריש ירחא דאייר חד בשבא קומט אויס סיוון איז בתרי בשבא א ראיה צו די חכמים און קשיא לרבי יוסי אמר לך רבי יוסי הא מני רבנן היא די ברייתא איז רבנן גייט די גמרא ברענגען א סתירה תא שמע שטייט א ברייתא רבי יוסי אומר בשני די צווייטן טאג סיוון עלה משה האט משה רבינו געגאנגען אין בארג סיני און איז ארויף געגאנגען און געהערט ווי די אייבערשטער זאגט ואתם תהיו לי ממלכת וירד בשלישי עלה וירד ברביעי ירד ושוב לא עלה פרעגט די גמרא מאחר שלא עלה מהיכן ירד וויאזוי קען זיין דו זאגסט דאך ברביעי ירד ושוב לא עלה זאגט די גמרא מהיכן ירד אלא ברביעי עלה וירד ווייטער בחמישי ה' סיוון בנה מזבח והקריב עליו קרבן, בשישי לא היה לו פנאי, האט ער נישט געהאט קיין צייט, לכאורה פארוואס האט ער נישט געהאט קיין צייט, מאי לאו משום תורה, ס'איז דאך א קשיא אויף ר' יוסי וואס ער האלט אז מ'האט געגעבן די תורה ז' סיוון, לכאורה האט ער נישט געהאט, לא משום טורח לשבת, ער האט נישט געהאט קיין צייט וועגן טורח שבת, אבער בעצם האט מען געגעבן די תורה לויט ר' יוסי שבת, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.